Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o kha khaino jotono kaham wngnai hinwi, hinkhe ang bo kaham no, ang phaidi tini si nogo tamo songna nai. Nogo ani thumbnail nugwi no sai mankha na hai de ba. Hinkhe nai tongdi ani video puila si paithak jora. Tabuk hinkhe ang kitchen o phaijak mamui songnani bagwi. Start khaikha ta songnani. Toktwi ba alu no swkang rugwi rwgrakha. Tabuk bini bagwi mosola ready khaina natai ko. Hingke to pun bubuk sugwi ready khai tonajak, hingke yang awan mosom nakha. Tini hingke chwng pun bubugo awan twi songwi chanai. Pun bubuk bok sai rwkha, tak bono swkang bwtwi nwng pai, apai hingke mui songsinai ta. Pun bubuk hingke ang mui songmani slai le mosdeng se thokjakgo. Haiphano tini hingke mosdeng chaliya, tini hingke mui chai naisinai ta awan rwui. Tabuk bini bagwi haching rok swkang khugwi nai paigana, risum rok, moso rok, mosola rok ready khainai paigana ta. Piyaj khukma sa aswk khe mokol yok sukha sachi mali ang muktwi se. Kok na nai tong sio ani. Ani mokol kwchak kwchak. Kutumwi tongkha tabuk hinkhe haching rwdi sinai. Haching rwkha hinkhe to teibo taste wngo hai rwba rukma jaga pun bubuk mosdeng khaima jaga rogo haching rwkhe teibo thogo ta taste wngo. Hinkhe ang toktwi rukmani bo mungna nai tongkha tai swrapsa kubui tongkha no kari sidi mankha. Tabuk som rijaya kho, som tabuk kisa. Kwtwi ma nwngnai, hwnkhe tai kwtwi ma chaya. Tangwi nungya? Nungya, ang selengjago. Selengjago? Amo nungkha hwnkhe dati sikla sogo pora mano. Pora ya. Ni bua i khaikla? Bini bua se gutal bua hai, oh my God. Sitra mani, i bwrwi se. Hello guys, I back to my channel. Hingke? Tini baji soro haijak. Hingke tini baji pun bubuk songna naya. Hingke. Kisa phunukgo da kaisa gan. Da ko. Gan chap khna gare. Da kor chap khna de ba man. Ani mwsamani to sitrajak suka ang. Bo o gan ano mwsai khna rw, mwsai phunu ta. Hinkhe je naithokjaknai rok comment khai sala sap sap naithokjaka, sap sap sitrajaka bono. Thok rwchakha hinwi toktwi kaisa fry khainai ma se. Thok se kaham khe tungya kho. Haiphano tabuk khe to tungkha ri se na kaisa. Swkang puila no som ri sinai, swkang som rwkha hinkhe piyaj rok baji phano thok rwchaya hinwi salaio ta, hinkhe ang ba khe kaisa trick follow khainai sini hinwi khainai mani, khe tabuk hinkhe piyaj ri sinai thok bo tungkha hinkhe ba. Hinkhe kaham khe piyaj no fry khaimani pore khe moso rok rwbainai. Twi jira ri rwkha, tabuk hinkhe oro moso haching ri sundok no eklogi paste khaijak. Tabuk no ri rwkha. Tabuk no kisa kaham khe fry khaina gana ta. Jadi mosola rok bahai wngya no mate. Twi mui songma se kisa tola romwi thangwi phat phat se twi rok khlai ma ri su sai se maliya. Nai kisa tola khamwi thangkha. Ebono kunu ye doctor twi khichon ni rwkha, hwnkhe tabuk khe chwng pun bwtwi nwnglai gana ta. Ani khe tini no puila pun bubuk bwtwi nwngwi tongo, thothoka sakari. Ang nono saida thogo hinwi. Kisa som kwbrak ta. Ye som kwbrak no thogo bo. Hingke yang hingke ma bai baswi kok salai salai bongno bo pun bwtwi nwngdi hinwi ri phaimani, hingke borok bo nwngwi tonglaio. Hingke tabuk hingke ang bo test khainai ano thok gel sabo nwng. Ate khorok bwtwi nwngkhai no thokjago ta, hingke mosdeng bo thokjago. Haiphano tini khe mui songwi chasinai chwng. Mojeng mang chanani sele sukha. Toktwi bai alu mui songmani bo munkha. Hwnkhe to song thokya no jotono comment khai sanani ta pokdi. Omo hinkhe pun bubuk mui songnani bagwi ang kare boksa rwkha, hwnkhe thok bo logi logi ni rwkha. Hwnkhe thok tosuk tungya kho, thok teisa tungkha hinkhe piyaj rok sombari rwsinai tei. Thok bo tungkha hinkhe tabuk hinkhe piyaj no swkang fry khainai. Yang oro moso haching ri sum paste khai jotono ek logi ri rwkha, hwnkhe jira swtwi bo ek logi no ri rwkha, tabuk hinkhe bono sudu fry khainana simi baki tongsuo. Hinkhe tei kisa fry wngkhe no oro mangso se khichon mankha. Hinkhe fry wngkha hinkhe ba tabuk hinkhe pun bubuk ri sini oro. Hinkhe tabuk hinkhe bono kisa kaham khe fry khaina haganai ta. Tabuk hinkhe bono kisa kaham khe fry khaina haganai ta. Tabuk hinkhe kisa koloi naiganai, oi, hatai tongso bwtwi jani wngkha. Last kholop dongma kahai se, hinkhe pere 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 se wngkha. Bubugo muya rijak hai bwtwi jani wngno saimaliya hai bono muya twi phaikha ang ri rwna hinwi. Saimaliya tini first time atwi khoroksa nai tongo. Bono swrapsa kholobwi tongna nukjakha, tangwi hinkhe muya rokbo kisa mojina nango, tai muya bisingo bo mosola rok kisa hapna nango, hinkhe se muya bo thoknani hai reba abagwi kholop tongna naigena. Bwtwi jani wngkha. Muya bai bubuk rok waisa phano chajakya kho tini puila. Saimalailiya bwtwi jani wngno. Hinkhe muya bo bwtwi ri rwkha, hinkhe bisi kwbang riliya, kom no rwkha. Tangwi hinkhe mangso rok tagwi no munjak, hinkhe muya bo munwi thangkha waisano. Lob sake, hinkhe tabuk kisa twi kutung khe awanai kheno musu munkhe kari se mankha. Bubuk bai muya awandru songmani bo munkha, hinkhe thothono thoya no jotono comment khai sanani ta pokdi. Mamui rokbo songbaikha hinkhe bo tabuk hinkhe mwkhang rok kisa sui fresh wngwi rest khai tongo na ta leng sukha, mari kheno mwkhang rok bo oil oiling thamai khe kolomani bagwi. Ta kisa fan tola achugwi aram khe tongo na. Hinkhe ang mairok chabaiwi, mwnai song song horo mela thangkha da hinwi. Hinkhe ang sachi maya chi ang mela choli tongo. Hinkhe makeup rok to khai paibaikha ang sudu cream, hinkhe mascara, tei lipstick amsukno risuo. Hinkhe tabuk hinkhe tori nok gana hinkhe ba kurti no kan thangsinai hinwi. Tabuk dress up khai paigana ta. Hinkhe nana thokha no jotono comment khai sanani ta pokdi hai bono bwkhanai rok se khaljakya kho. Tabuk bwkhanai rok khalwi nangana ta. Hinkhe ang ready wng paikha tabuk hinkhe ang dolong no naisingwi tongo borok sano swkang swkang samani borok se paya kho ang khe buini swkang pai ready wngwi tabuk bono naising tongo ta. Bulbul hinkhe tini mela korojak bo tini se Chakma bari ni phaimani kwbai last, last. Nang sana tlai ang khe kwtwi rok sari ang khe bang bo lachijagwi thangya ta. Khairokma sisa, oh my oh, khairok suka no. Kwtwi sar phaira ho ano. Sar phai no. Yang hor hor se mwkhwi. Oh, gwnang, oh, gwnang. Hwnkhe yang chwng jotono ready wngbaikha. Yang tei masa tongkho chini heroine. Bo tak phano paya kho. Ta kha jotono phaibaikha chini group bodol rok. Team, team. Team, team. Himai je, himai je. Tabuk hinkhe chwng himwi jotono ek logi thangwi tonglaio hinkhe. Hinkhe chwng mela to sokpaigra kha, hinkhe phaima logi logi se nahari borok se kwbangma program to chengjak no, yang borok bangma se mar khangra rok mama kwbangma. Hinkhe puila phaina phaimani no, eko je o bwrwi mwsamani, bo hinkhe to chini Debbarma ya, bo hinkhe buini jat. Haiphano chini Kokborok gan mwsao ta rignai kanwi, hinkhe nogo rignai bo nukmankha na chini Debbarma rokni. Hinkhe yang borok hai bongni mwsamung nugwi reaction rwi tonglaio. Hinkhe chwng ayang program rok nai phaiwi tabuk hinkhe manwi phaima bwkhak phaikha. Hinkhe tamo tamo phal norok bo nugwi manano. Hwnkhe chwng khe yang mwnai bai kwnwi mela berailaimani, hwnkhe chini logi je phainai rok to borok to program nai tongo. Hwnkhe yang tak phano program choli tongkho, hwnkhe borok bo tabuk phano komya kho, tei bisi bango, tei bisi bango. Hwnkhe chwng ayang mela rok berai phai se yang tei masa mwnai malai phaijaokha, hwnkhe yang bo program naina phaimani no, hwnkhe bo phaima se chwngno nugwi kwtwi chadi hinwi songkha, chwngno ulta bono sakha, chwngno kwtwi chardi hinwi, hwnkhe bo sao tamo chana bangkha ice cream chardi hinwi samani, hwnkhe chol hindi hinwi sao, hwnkhe bo thanglaikha tabuk chwng ice cream chanani bagwi bini ungkulok ungkulogo. Hwnkhe chwng ice cream to pai paikha iko choco, hwnkhe ang omono bisi thokjago ice cream ni bisingo le saka o chocolate gwnang. Hwnkhe tabuk hwnkhe khulugwi chalaigana ta yang chwng kwnwi no chini dol rok khe ta yang program nai tongo borok khe chwng bai kwrwini bagwi borok ma chaliya. Hwnkhe chwng ayang manwi rok chaui stage bwskango phaima se yang chini thago pura thas khe mwsai tongo. Hwnkhe program no nai amda nakha nangya bini mwsamung nugwi se ang khe aram nangjak sio. Goodness, ang o tini program phaiwi bohok buhurok se ma muni suka. Bohok torma sai o se. Bohok kotor kotor bani kheno sa. Masa masa khe je tini mwsanai rok jotono acting khai phunuk bai nya bo borok. Ai kemne kemne.